up guys, welcome back with me, Yuka Project. Ya jadi di video kali ini kalian udah tahu lah ya, gue ini pada video kali ini mau ngapain. Ya jadi di video kali ini gue akan nge-unboxing dan juga mereview headset gaming yang murahnya sangat. Headset ini namanya adalah headset KIN Bass HiFi X9. Headset ini sudah ada mikrofonnya, yang menyebabkan gue pengen beli ini karena ada mic-nya guys. Kalau gak ada mic-nya gue gak bakal beli. Jadi headset ini gue beli di Shopee, di toko online lah ya, kalian pasti tahu lah ya Shopee, dengan harga 84.500an sama ongkirnya 7.000, jadinya 90.500an lah ya kayaknya, atau berapa gitu ya, pokoknya 90 ribuan lah ya, itu sudah sama ongkirnya. Jadi kan yang mau beli headset ini kalian bisa cek di link deskripsi di bawah video ini, karena di situ ada link pembeliannya guys. Langsung aja coba kita unboxing. Ya tadi udah gua buka lah ya, udah gua buka kayak packingnya ya, udah gua buka dan ada bubble-nya yang gua suka itu, yang peletak-peletakan. Oke ya, kita lihat dari box dari headsetnya ini sendiri. Warnanya juga lumayan bagus, di sini bertulisan game headset dan nggak tahu ini bahasa cencom bahasa Jepang atau Cina nggak tahu. Oh di sini ada tulisannya buat, pokoknya itu fungsinya itu buat apa aja bisa kita lihat di sini. Bisa buat game atau kayak fitur-fiturnya lah ya, bisa kita buat game, musik, terus clear bass, terus ada ya banyak lah ya pokoknya di sini. Terus di belakang boxnya di sini ada spesifikasi dari headsetnya ini sendiri. Oke, ini kalian bisa lihat sendiri. Ya kalian bisa baca sendiri spesifikasi dari headsetnya ini sendiri. Dan di sini ada tulisannya made in China, berarti produk ini dibuat dari Cina guys. Langsung aja kita buka boxnya dan kita ambil headsetnya. Hanya dengan satu ketukan headset ini akan keluar. Oke, ini dia headsetnya guys, dibungkus plastik. Dan ini kardusnya bakalan gua simpen, tapi ini dibuang dulu. Ini ada plastiknya, nggak guna juga ya kan buat nerangin. Di sini ini headsetnya warnanya hitam dan juga merah, ini serasi banget warnanya dan warnanya juga bagus. Terus ini headsetnya ini kayak terbuat dari plastik gimana gitu ya guys. Dan ini dia mic-nya di sini, nih di sini mic-nya. Oke, kalian bisa lihat sendiri di sini mic-nya. Mic-nya ini nanti coba kita ngetes suara dari mic-nya ini ya guys. Nanti coba kita tes bagus apa enggak suaranya. Nanti juga bakalan kita bandingin mic dari ini dan mic dari clip-on bagus yang mana. Oke, jadi sini apanya ini, empuk-empuknya ini besar juga, yang buat di kupingnya itu besar. Ini dan pas banget buat di kuping, kayaknya ini enak banget kalau dibuat game atau nyetel musik, itu enak banget. Dan juga yang di atas ini kayak ada apa ya, empuk-empuknya gitu, jadinya kepala kita nggak sakit gitu ya kan, nggak kayak headset gua yang lama kayak yang ini. Yang ini kan langsung kayak plastik gitu, terus isinya ada kayak apa ya, besi tipis gitu. Jadinya kalau pakai ini tuh sakit di sini tuh, di apa, di kepala itu sakit semua. Tapi kalau ini enggak, kayak dilapisi empuk-empuk gitu. Ya, bodo amat. Jadi sini juga kita bisa ngelebarin. Jadinya kalau kepala kalian tuh besar, ini bisa digedein ya kan? Ya kan kalau kepala kalian kebesaran. Kalau kalian kebesaran bisa kita besarin juga di sini. Jadinya ini cocok banget untuk kalian yang ya pokoknya itulah ya. Oh ya, headset ini juga belum 7.1, jadinya ya gimana headset. Kalau headset ini belum 7.1 ya itu sudah gimana ya guys, udah gimana ya, maklum lah ya, headset harga segini belum 7.1 itu udah maklum banget. Ini headsetnya aja cuma 80 ribuan, jadinya maklum lah kalau belum 7.1. Tapi gua rasa kalau headset dengan harga segini itu udah lumayan lah buat kita nyetel musik atau ngegame atau kita buat video pakai mikrofonnya, kayaknya udah lumayan. Lanjut aja ya guys. Di samping sini juga ada tulisan dari KIN Bass, pokoknya di sini juga tulisannya top gaming weapon. Itu kalian bisa baca sendiri tuh. Ada top gaming weapon, terus FP X9. Di sini juga ada tulisan R dan juga L ya, soalnya kalian tahu lah ya R sama L itu apa, yaitu kanan dan kiri. Di sini kabelnya, kayaknya kabelnya itu kepanjangnya itu 170 cm bukan meter. Ini
panjangnya itu 170 cm. Coba kita buka aja ya. Oke, ini guys kabelnya panjangnya segini ini. Lanjut aja. Oke, di sini ini ada buat ngatur volumenya, jadinya kita bisa ngatur kenceng sama enggaknya. Terus kabel colokannya itu ada dua guys. Ini ada dua, merah sama hitam. Gue jelasin ya. Yang merah ini itu buat ngubungin mikrofonnya, yang ini kabelnya itu ada sendiri gitu. Yang ini kabel buat nyolokin mikrofonnya, dan ini buat audionya sendiri. Jadi kalau kalian mau gunain mikrofon dari headset ini, kalian harus mempunyai audio splitter yang kayak gini nih ya, yang kayak gini nih. Kalian harus punya audio splitter. Atau kalian kalau mau gunain headset ini buat kalau buat main game nggak pakai mic, atau kalian dengerin musik-musik aja, kalian bisalah langsung colokin ini ke Android kalian. Meskipun ini kayak garisnya itu cuma ada dua, tapi bisa kok, udah ngebas juga lumayan. Cobalah kita tes mikrofon dari headsetnya ini sendiri, dan kita bandingin bagus mana sih mikrofon headsetnya ini sama mic clip on. Ya, coba aja langsung kita konekin. Oke, yang kalian dengarkan ini adalah suara dari mikrofon headset Kinbas Hifi X9. Oke, jadinya video unboxing dan juga review headset Kinbas Hifi segini aja dulu. Jadinya kalian yang mau beli, kalian bisa cek di link deskripsi bawah, karena di situ ada link pembeliannya kalau gua kasih. Oke, langsung aja kita akhiri video pada kali ini. MU and thanks video guys.